Amnesia: The Dark Descent ullumikkut ingerlateqqittussanngorpara. Malinnaasimanngikkussi qanoq pisoqareerneranik YouTubekkut inuusioq ujariarlugu nassaarisinnaavarsi siulii qanoq pisoqarnersoq. Kingulleq una innersuussinnaavara tassani qimaasaqattaangaatsiarnikuugama. Kisianni tassa nangeqqilerpara Amnesia: The Dark Descent. Atiinnaavillugit aasiit tassa quilertalereerpunga. Ja. Manna illeqqaamavakkit pisuutippakkit illit, illeqqinnaaq, illeqqinnaaq. Nå, tassa uani uumasunik toqoraasarsimapput misissuillutillu. Tupaqaangaalai. Ingerlaqqeriaruma. Okay. Uanngaanniit ingerlaqqissinnaagunannginnama. Sunaana? Igalaaruna. Uu, igalaaq immaqa seqummippoq. Silamukarsinnaavunga. Uu, silamukarsinnaanerlunga. Qaagit, qaagit, qaagit. Uu. Uulia, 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 uulia. Uulia. Tinderbox, tinderbox, tinderbox. Qaa. Yes. Immaqa ikunnarsinnaavunga taava. Qanga pissartarpat. Yes. Super Mario, Super Mario, Super Mario. Uu. Nakkartinnasinga. Uu, ungarsinnaavunga. Hej. Yes. Uuliaqarnerluni. Uuliaqarnerluni. Uu, una aamma attorukkuma arlaannik susarpoq. Jee. 1 hour later. Okay. Agrippa, Agrippa aasiit arlaatigut pisuutinneqarpoq. Hallo. Qimaanissamut ajornannginnerussammat. Hallo. Maani soqarpa? Uu. Elevator aaqqittussaavarusi. Elevator aaqqikkukkit amukarsinnaannguassuunga. 3 hours later. Okay. Elevatori aaqqinnissaa. Ja. Jee, una ikissinnaavara immaqa. Qaa. Una taava. Flow cycle rod. Okay. Taamaattoq atortussaagakkugooq imaattuleruma. Elevatori aaqqinniarukku. Uanimi arlaannik tigusissaarpunga. Soorlu uku sakkut atorsinnaanngikkikka, sunaana spilli. Uu, illuanni pivunga. Unami atupinnartuussaaq, tuussaarsi. Ii. Taavagooq, oh, una immaqa ammarsinnaavara. Tinderbox. Pakarapapapapapapapa, tinderbox. Aha. Aha. Nå, immaqa taanna aanginnaarluta utissasunga massakkut. Okay. Uu! Hallo. Atuakkaat. Naa, isumaqarlunga ilissi imaattorsimassasoq. Nå, kisianni utersinnaanngorpasippunga. Ii, nakkarluni ajussoq. Uu. Taava. Wii. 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 Unaava? Naa, tullia. Wii. Yes, maani tamakkeqqisippakka angusinnaasakka. Uuliasipaarlugu, uuliasipaarlugu. Study. Check. Taava massakkut tullia. Taamaat katersugassakka assigiinngitsuupput, taava aaqqissoriarukku elevator aaqqissinnaanngussuara. Yes. Unami taava suna? Guest room. Uu. Uuliamik nassaarsinnaaguma uulia, tinderboximik nassaarsinnaaguma tinderbox. Pakarapapapapapapa, tinderbox. Atuanngitsoorpara. Okay. Uu, eqqaamasaarpunga. My journal is gone. What would they want with my journal? Okay. 2nd of July, 1839. 2 hours later. But I'm worried for him. Okay. Tassa imaappasippoq, tassani aamma misissuiartoqarami Algeriamut angerlaassaqarami arlaannik eqqumiitsunik misigisaqapiluttalersimasut. Una aamma suna? Laudanum, laudanum. Laudanum. Qaa. Laudanum. Qannammavoq. Uu, innariartorsinnaavunga. Innariartorsinnaavunga. Imaqanngilaq. Uagut imaqassapput. Uu, aana. Kakuna. Ai, pissittoorpunga. Tinderbox. Una aamma tigusinnaarpasippara. Crowbar. Arlaannik aamma ammaasinnaanngorpunga matumik ammarsinnaanngisamik. 3rd of July, 1839. 3 hours later. What are those pieces in my drawing room? Okay. Herbert arlaatigut suleqatiginikuusimarpasippara uanga Danieli. Taava tassani naqqaniissimavugunarpunga uanga, anillassinnaananga en timersuaq. Uffalu eqqaamasara minutsialunnguinnaasut. Taanna eqqumiigilaarpaa. Eqqaamarpianngilaanngooq. Uu, sunaana una? Uulia, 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 uulia. Qujanartoq marseqqaartuunga. Imaallaammi. Oh. Nalunngilara suna atorsinnaanerlugu. Aana. Naak. Ai. Takusinnaavat. Woo! The key. Please, let it be here. Okay. Matuersaammik. Qaamatujuk. Takusiuk. Naamik, naamik, naamik. Oh my God. Naak, naak, naak. Oh my God. Uu. Una tuaqqarniarsimagakku uaniippoq. 4th of July, 1839. 1 minute later. This is all too strange. Okay. Algeriami taanna ujarassuaq tigunikuusimasara. Ihi. Tigunikuusimasara taanna. Aseroqqasoq nammineerluni ikkussulernermi iluitsunngorsimavoq. Tassa taanna arlaatigut tortussaassavara. Manna nuannariunnaarpara tamakkerunarakku aamma. Tigusassakka tigugunarpakka. Taannarsuarnivilluni. Okay. Soorunami maani toqqissisimalaartartunga. Una maassuua. Storage. Taannarsuaq tupannaasanuisoq. Kisianni toqqorsinnaavunga qujanartumik. Taavalu aallartinnerani eqqaaneqarluni arlaatigut akiorsinnaanngilakka. Pisarisaaguma tassa pisarisaassavunga. Aammaluunniit. Uu, sunami taava nallikkinga. Guest roomimi matuersaat naninngitsoorpara. Misigilaarpunga nanisariaqarlugu ingerlaqqinnginninni. Aija. Qiviaqqaarsimalaara. Kisianni imaattuliuppunga. Anguliuppara. Tupannermut taannarsuaq nuisua niniapallassimagunarama. Sukkaannaq, sukkaannaq. Tassuunaliuppunga. Aammaluunniit matoqqittarami. Una uaniikkunanngikkaluarama. Maanna nerisimavoq. Waa. Nå, imaattoqarama una. Matuersaat una aaqqaarakku, sunaaffa machine room key, machine roomimi isersinnaanngorpunga. Misilillunga kanunngaqqalerpunga. Quilertanarnerpaamut. Ai, uliima aalleqqaarsimalanga. Ajunngilaq. Aallerumaarpunga. Immaqaliaamma takanani peqartoq. Kititerilaarniarpunga. Unalu. Maani una. Instrumenta. Hej, manna miilaarnaq. Primary, okay. Oh my God, arlaannik ikititerisinngaanngilanga. Una. Kaataq. Oh, tinderbox. Pakarapapapapapapa, tinderbox. Ai. Sorry. Una ikilaarniarpara aamma. Kisianni pingasuinnaallu. Tinderbox. Pakarapapapapapa, tinderbox. Naa toqqissisimanngeqaanga maani. Yes. Tinderbox. Hallo. Uu, una suna. Uu, aajuku tigusassakka. Qujanartumaanngartunga. Drill parts. Uu. Sooq makku misissunngikkikka. Uani misissuarpa. Hallo. Bed. Soqing. Uanimallamik. Nope. Imaluunniit taava qamani soqartuarlaanni. Ha, oqarpungami. Yes, uulia. Tinderbox. Ei, ei. Laudernededededum. Ungalaarpunga. Sunami takunngilara. Anamatu. Something's wrong. Okay. Nassaarumaarpunga taava. Tinderbox. Tinderbox. Uulia sipaalaarniarlunga imaalilaaruma. Eqqarsalaarniassuunga. Uku marluk arlaatigut katitersinnaavakka. Uulia ileqqilaarakku. Yes. Eqqarsalaareerpunga sukkaasa ila. Ikititeerisinnaagaluaruma maani. Anananerun. Ai. Anamatu. Ana, yes, una ikeriarlugu. Tinderbox. A few moments later. Okay. Arlaannik qaartitsisinnaanngussuunga. Una naluara ikittariaqarnerlugu. Manna takugakku. Allami soqarunanngilaq. Pikanngaanniit aggeriarama. 2 hours later. Nå, usimi upukiniittoqarpoq aamma. Ha. Sunaana, sunaana. Tinderbox. Hallo. Pali, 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 pali. Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home. No! Get away from me! Leave me alone! Malersortittoqarsimarpasippoq. Aammaluunniit ammut. Qanna? Joo. Tinderbox. Sunami taava. The rubble from cave-in is hindering Philip. Find a way to get through. Aam. Arlaatigut taqqamunnarsinnaasussaassavunga. Machine parts. Pingaaruteqarpoq taqqamunnarnissaq. Arlaatigut taanna ammarsinnaassagaluarpoq. Okay. Nanerut. Okay. Qamunnanngilanga suli. Hallo. Qillerisinnaanngor-. Aingersuaq. Ingerlavoq. Uani tinderboximi takuvunga. Tinderbox. Uuliataaruppunga. Qamunnarpoq. Imaluunniit toqqoqqalaaruma. Taava una katitersinnaannarunarpara. Sunamita qillersinnaanngorpara. Una. Sumuttoruna uunga immaqa kuisinnaavara. Primary. Taava aappaamaa. Uanga qiarusuppunga. Yes. Yes. Nå, nok. Ana. Takananiittoq qaartissinnaanngunarpara taava massakkut. Una qaartissinnaanngunarpara. Qimaalangagooq, qimaalangagooq. Yes. Pet. Uanga qiarusuppunga. Qaarpa? Qaartumillu misigisaqarna. No. Do not save us before. Uanga naammassimanngilara uungarneq. Åh nej. Uuliataaruppunga. Nå, tulliani nangeqqilaarumaarpara, qaartikkumaarpara takananiittoq. Pingasut tulliani Amnesia: The Dark Descent nangeqqikkumaarakku. Qujanaq isiginnaarassi, YouTubekkut malinnaagussinnaavatsigut. Tulliani takuss.